Tengo una buena canción para cantar, a ver. Ella durmió al calor de las masas y yo desperté queriendo soñarla. La palabra de ustedes. Algún tiempo atrás pensé en escribirle que nunca sorteé las trampas del amor. Totales. Bienvenidos al Centro de Experimentación Vocal Magna. Hoy en nuestro laboratorio estamos investigando con un nuevo sujeto. Se hace llamar Nanach y es quizás el más extraño y activo de los que hemos trabajado anteriormente. Pero empecemos con la exposición. La dividiremos en 3 fases. Y por favor, no intenten hacer esto en sus casas. Fase de la experimentación número 1. Nivel de dificultad 6. Vocal A. Trabaja, plasma las palabras, haz las balas, atrapa ráfagas, sal, machaca cada sala, ladra hasta rasgar la garganta, saca las garras, las armas, las gradas harán palmas, la fama tarda, Patán jamás
jamás hallarás paz. Amargas caras largas arrastran la maldad. Andarás a rastras, pagarás caras las cagadas. Las carcajadas sabrán saladas tras tantas trampas, tras tanta jarana, tantas falsas alabanzas, tras tantas caladas, tantas almas traspasadas. Para alcanzar la calma, tantas pájaras. Nach manda fantasmas al Sáhara. Charlas baratas, taladran hasta dar arcadas. Parrafadas flacas acabarán mal paradas. Tan malas para masacrar, para ganar batallas. Apartadas a patadas, atrapadas hasta dar la talla. Canalla, vas a dar la campanada. Para nada, camaradas harán manada para chantar. Hasta cantarás baladas para agradar a las masas. Anda pa' casa, cansas ya. Increíble, ¿verdad? Pero no nos vamos a quedar ahí. Aumentaremos la dificultad de reacción. El sujeto es frío y ni se inmuta. Parece confiado. Vamos a ver cómo se comporta ahora. Pasemos a la siguiente exposición. Fase de la experimentación número 2. Nivel de dificultad 8. Vocal O. Yo no compongo con porros, solo pongo ron o funk. Propongo colocón como colofón. Formo monólogos, todos los bolos son hornos. Os toco con chorros sonoros, colosos como Concords. Lo corroboro, controlo todos los modos. Conozco todos los logros, coloco todos los coros mongolos. No clono, no soborno, solo lo gozo. Lo rompo, como rocos follo pronto. No corono robots con flow monótono. Pochos son como plomo, yo floto por los tonos como corcho. No dono cloroformo, formo los cosmos. Los combos son gordos, los bombos son hondos tochos. Yo monto gordos pollos con otros locos. Nosotros somos orcos, vosotros potros cojos. Poros con porofos flojos. Os jodo con condón, con pon como yo costoso. No otorgo socorro, os soplo como polvo. Os borro bobos, os broto dolor por todos los poros. Provoco ojos rojos por sollozos sordos. Ojo, todo con os lo bordo. Nunca habíamos dado con un sujeto así. Su capacidad parece ilimitada. Permanezcan tranquilos, por favor. Vamos a aumentar la dosis de dificultad al máximo. Nadie ha conseguido nunca superar esta etapa. Repito, nadie. Fase de la exposición número 3. Nivel de dificultad 10. Vocal E. Ver gente decente, perecer me estremece. Le Pen es el germen, el PP merece el 13. Que trefes venden 3 CDs, que se creen jefes de este den, que les den herejes. Deben entender que defenderme es querer perder. Pretenden vencerme en este set, seré Federer. Empecé desde el retrete, enterré el estrés. En el presente el referente es el Everest, creedme. El eje es tener fe, seres que desean que enferme, desespérense. Pretenden que me estrelle, que frene este tren express. Temen ver que este LP es el bestseller del mes, ¿ves? Que el deber de entretener me pertenece. El deber de encender mentes, de mentes que ennegrecen. Respétenme, dejen de verter pestes. Seres terrestres, ven que me eleven trentes celestes. Verme envejecer, ceder, never. Men, métele reverb, que recen MCs de feber. Me repelen peleles enclenques. Rehenes del tembleque, decrecen enfrente de este jeque. Es impresionante. El sujeto ha superado todas las pruebas y su ritmo cardíaco ni siquiera se ha acelerado. Por favor, manténganse tranquilos. Que no cunda el pánico. Estamos ante uno de los momentos más espectaculares en la historia del rap en este país. Este hijo de puta es capaz de todo. So this is Christmas.